s axxam n Ɛetmani, i d-nufa dagi aṭas n yerfiqen-is. Nekkini ruḥeɣ-d ad as-nexdem tadwilt Ɛetmani akked Buɛlam Awaḍi, dagi deg uxxam-is. Tedda-d yid-neɣ ṛṛadyu yellan di Fransa, iqeddcen di Fransa, Radio Espoir Berbère, akka a Rosa? Akka a Ɛmer. Ad m-fkeɣ awal, ad m-fkeɣ awal, hnan ɣur-m ifennanen-agi-nneɣ. I wid i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-isellen di Radio B, www.radio.b-b.fr, azul fell-awen. Wigad i yeggurn tanemmirt, twalim-d tawriqt Facebook TV Web Iwaḍiyen, ad wen-iniɣ akk azul fell-awen. Aql-aɣ seg lferḥ d ameqqran, s lferḥ d ameqqran, dɣi d-nemlal aṭas n lecyux, u ad d-cnan taqbaylit, gar-asen Dda Ɛetmani, azul fell-ak. Azul fell-am, lɛeslama-m a Rosa. U ad d-nini mreḥba yes-wen akk i d-yusan, anṣuf yes-wen ɣer dagi ɣur-neɣ, ɣer At Wasif. U tis tnayen, daɣen ad d-neckeṛ Radio Asirem Berbère, Asirem n Tmaziɣt, di radio n Lyon. U ad d-nernu daɣen asiweḍ Web TV daɣen, ixedmen deg Iwaḍiyen, ad twalim di Facebook, neɣ ad twalim sur YouTube. Sur YouTube. Alors, ad awen-iniɣ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Voilà. Wa sen-iniɣ daɣen akk i watmaten-agi-nneɣ i d-yusan, lɛeslama-nsen, illa Buɛlam Awaḍi, illa Ayt Bumehdi, illa Ḥamed Yinna, illa Rabeḥ, illa gma-tneɣ daɣen Ɛli n Ayt Ǧudi. U kenwi atan ur ẓriɣ ara amek. Voilà. Lɛeslama-nwen, de toute façon, lɛeslama-nwen, akk-nni, kemm lɛeslama. Voilà. Tanemmirt imi, justement, ɣ-d-akk dagi deg uxxam-ik, i kenwi tanemmirt tameqqrant. Azul a Dda Buɛlam. Azul fell-am, mreḥba yes-wen. Irkelli wagi di lɣerba, ur yessineḍ ula d kemmini. Wid bis tmurt n Lmeɛna ur myussan ara, tura, tura. Di tmurt s lferḥ meqqren. Isem-nni Ɛetmani. U ncallah nnuba-agi-nwen i txedmem akka di Fransa, ncallah ad tdum, xaṭer asirem d tagi d-yenna Ɛetmani. Ncallah d ayen ay idumen, ncallah, yessefreḥ isem-agi, yessefk-am akki. Acu am d-iniɣ tura, nekkni neḥbes ccna acḥal ayagi. Mais ma akka i aɣ-txedmem akka lkuraj akkagi ar zdat, peut-être ahat nezmer ad ɣ-d-yuɣal cwiṭ n ṛṛuḥ. Eh ben, je vous remercie infiniment. Voilà. U mreḥba yes-sen akk wigi d-yusan akkagi, akken ad d-nenna belli Ɛli, dɣa atan, ad ifennan akk, ifennan. Kamal, da Kamal. Rabaḥ, Ɛmiruc, Ayt Bumehdi, Ǧudi. Ɛli Ǧudi. Bon, mreḥba yes-wen irkelli, wigi ar tewwurt. Wid am d-iniɣ, ncallah, l'émission-agi ad s-réussi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Donc, Ɛmer, voilà, donc c'est le collègue de TV Web, i d-iruḥen au complet, le caméraman, et puis isem-ik akkenni, keččini Amiruc, voilà, donc txeddmeḍ aussi di Web TV. Nekkini aql-i weḥd-i, yeɛni l'équipe-inu attan di Fransa. Voilà, donc, Ɛmer, waqila ad neqqim, asteqsi amenzu, asteqsi amenzu, liwli Dda Buɛlam, Dda Buɛlam yefka-yi-d ayen i yezwar deg umeqqran, asteqsi amenzu ad t-nefk i wayam Ɛetmani, atan ɣur-m. Dɣa Ɛetmani, yecba-d Ṛebbi nessen-ik irkelli, ulac aqbayli ur k-nessin ara. Kenwi i ɣ-d-ineǧren abrid akk, yeɛni, si imeqqranen-agi. Lameɛna, quand même, akka ad ɣ-d-tesmektiḍ s Ɛetmani. Ulac anwi d Ɛetmani? Anwi d Ɛetmani? I wigad peut-être ur k-nessin ara, neɣ peut-être ahat ttun. Les générations-agi tijdidin. Tura Ɛetmani, yella zik d achanteur, seg wasmi akka waḥed 7 snin, 17 n sna i ḥebseɣ, uɣaleɣ tura isem-iw Ḥemmic. Voilà. Tura nekkini tuɣa ǧǧiɣ-tent. Aṭas n les jeunes, Allah ibarek, aṭas icennayen i yellan. Ad sen-iniɣ, ad wen-idum Rebbi taswiɛt s ayen ilhan. Wa sen-fkeɣ afud d ameqqran. Uma nekkini bdiɣ si 65 d asawen, si l'an 65, almi 98 i ḥebseɣ. Alors, ḥebseɣ, selleɣ i lmusiqat n wiyaḍ, selleɣ tikwal iman-iw. Alors, voilà, tura aql-aɣ nettḥessis i wiyaḍ, u nebɣa ad neǧǧ abrid i wiyaḍ daɣen, voilà. Tecfiḍ dɣa a Dda Ɛetmani, tecfiḍ ɣef wasmi tebdiḍ? Xaṭer seg necfa wi icebba-yi-d Rebbi, nuɣal aṭas ar deffir, ad tt-nlɛeb kan akka d ccfawat, nekkni ad ken-id-nesmekti, nekkni ad ken-id-nissin. S amenzu. Ahat asmi akk tebdiḍ ccna, amek i d tebdiḍ? Taqsiṭ meqqren. Amek armi d-teɣliḍ akked ccna-agi? Nekk xaṭer ḥemmleɣ ifennanen, aṭas icennayen n teqbaylit i ḥemmleɣ. D amezwaru Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, nernu Ṭaleb Rabaḥ, illa Kamal Ḥamadi, illa Wakil Ɛmar, illa Ccix Aɛrab Izgaren, mačči yiwen ad t-id-nebder axaṭer aṭas i yellan, wa yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, wa yedder, ad as-iṭwel Rebbi di leɛmer. Voilà. Alors, nekkini, zik asmi bdiɣ, lliɣ d amecṭuḥ di lgirra-nni, di lfetna, ur ẓriɣ amek i teqqarem lgirra, lfetna, les années 54. Nekkini, kkateɣ yiwet n tjewwaqt akkenni, tesɛa xemsa iḍudan, ur ẓriɣ ma cfan fell-as akkagi. Texdem ccɣel xemsa iḍudan akkagi texdem. C'est une clarinette i s-qqaren. Eh ben, ttawiɣ chemin de fer bu wurfan, ttawiɣ tuɣac akk n wiyaḍ, leḥḥuɣ, voilà, aqerru deg igenni tɛedda. Membeɛd, ssin daɣenni, mazal tekfi lgirra daɣenni, uɣaleɣ ɣer l'harmonica, lmuziga. Ad ttqeṣṣireɣ, ad ttawiɣ-d akk tuɣac akk-lli. Membeɛd, à partir de 65, 64, 65, yuɣal, kecmeɣ l'hôpital sanatorium, helkeɣ cwiya. Dinna, wwiɣ tagiṭart yid-i. Wwiɣ tagiṭart yid-i, bdiɣ la ḥeffḍeɣ ɛla ḥsab akken meḥsub, tuɣac n tayri, tuɣac n lmeɛna, axaṭer di lweqt-nni, sɛiɣ balak, ẓriɣ acḥal i am-d-iniɣ, 17, 16 n sna, 17, 18. Aya, uɣaleɣ ssufɣeɣ-d dinna di sbiṭar, tuɣal ad yebɣa kemm. En 66, 67. Rniɣ-d Rebbi s dda ḥekku. Tigi d timezwura. Tigi akk d timezwura i d-xedmeɣ, yeɛni, kul yiwet tesɛa ssebba-s. Voilà. Rebbi s dda ḥekku, axaṭer helkeɣ, as-sliɣ i Rebbi, neqqar-as nekkni Illu s teqbaylit, bac ad iyi-dawi, bac ad ḥluɣ, bac, voilà. U tella dayen tayeḍ n tayri daɣenni, tebɣiḍ ay bɣiɣ-kem, voilà. Newwi-tt-id akken tt-id-newwi, ɛla ḥsab akken nḥemmel abaḍ, ɛla ḥsab, voilà. Aya, umbeɛd asmi d-ffɣeɣ, en 67, i d-ffɣeɣ si sbiṭar, membeɛd seǧǧleɣ-tt, ruḥ nnuba n Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, i nnuba-nni iḥeffaḍen. Yeɛni, icennayen uzekka, ad ini tt-id-wwiɣ, dɣa seg yiman-ik maṣiɣ, voilà. Tebɣiḍ ay bɣiɣ-kem, Rebbi s dda ḥekku, umbeɛd ainsi de suite, yallah, yallah, yakk lli, ad d-ttawiɣ tuɣac, ad nettimɣur ncennu. Dɣa almi 78, 98, walaɣ dayen, enfin, ɛyiɣ cwiya, après ḥebseɣ. Ha-tt-an l'histoire amek tella. D'accord. Ad nuɣal ar Dda Buɛlam, netta ad aɣ-d-yini d acu useggas i ikumaṣa ccna. Icebba-yi-d Rebbi d 69, neɣ ala? 69, 68, 69. Dagi di tmurt? Di Lezzayer. Beɛd lliɣ xeddmeɣ di Lezzayer, presque la même histoire, la xeddmeɣ réceptionniste di l'hôtel, yuɣal bon. Uɣeɣ-d agiṭar di Leɛgiba, nkumaṣa nesṭenṭun. Lameɛna uqbel ad d-taɣeḍ agiṭar, waqil icebba-yi-d Rebbi tagiṭart tamezwarut i s-d-reḍleḍ, i tt-id-reḍleḍ, neɣ ala? Wa, ass amezwaru. Akka? Anda yessneḍ akka l'histoire-agi? Ah, tudert-iw a winnat. Ah, c'est vrai. Waqila d jeddi ɣer i tt-id-reḍleḍ. Yesɛa yiwet n tgiṭart. Non, d ṣṣeḥ, tagiṭart, mais sṭenṭuneɣ tikwal, j'arrive pas, mais ttwehhimeɣ ma zik yettruḥ-d ɣur-i Ḥamid Saɛid, Belxir, ttruḥen-d, ttqeṣṣiren, Qasab Ǧawel, ttqeṣṣiren ɣur-i kan, ttwaliɣ xeddmen akka, sqam akka tura, nihni, s nekkini, yuɣal Ḥamid Saɛid, ikumaṣa netta ad yesqeṣṣir, d nekk ad ttqeṣṣireɣ akkagi, cwiṭ, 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 cwiṭ. Kumaṣaɣ si taɣect kan akkagi, d'abord, mesmi kumaṣaɣ ulaɣ taɣect nekkini. Ur ẓriɣ akk amek i ttarun medden. Tuɣac. Xedmeɣ-tt, fakken, d ayen i d-yuɣen. Tuɣac tamezwarut, anta i txedmeḍ a Dda Buɛlam? Tesseḥreḍ-iyi tamezwarut. Après, Lmersu Leɛjel, Sidi Ula Nnif, timezwura. Ḥermen-iyi lexyal-im, tigi d timezwura, xedmeɣ-tent. Yuɣal après, ur cfiɣ ara ma Muḥuc neɣ Ɛetmani winni, belli seg lehdur-agi, c'est-à-dire, ça marche, xaṭer ttaruɣ kan, ur ẓriɣ ara lmizan-agi, ma k-d-iniɣ ur ttɣiḍ lmizan. Mais xedmeɣ-as di lmusiqa, s tmeṭṭut akkagi, ma tɣelliḍ di lmizan, bon. Xedmen-iyi-d akka s leɛqel, s leɛqel, il faut ziɣ ɣliɣ-d. Waqila Sliman Ɛazem i tesseqsaḍ, neɣ ala? Tinna di Fransa. Di Fransa, asmi tiweḍ ɣer Fransa. Fransa, c'est-à-dire asmi ceǧǧeɣ di Fransa. Kkiɣ-am deg wawal kan, qqarent temɣarin. Axaṭer ɣennaɣ dagi di Lezzayer, Ɛziz Buɛlam, iɣenniyen uzekka, cfiɣ ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ s yiwen n yisem, ass-a azekka-nni. Donc, isem-iw nekkini Ubarric, bezzaf, zemreɣ ilaq ma truḥeḍ ɣer lqerya, bac mi wwḍeɣ ɣer Fransa, enregistriɣ, Sliman Ɛazem i yefkan isem-agi, nniɣ-as tura, ẓer amek ara ceǧǧeɣ akka, yenna-k, acu ur tettsemmiḍ ara Buɛlam Awaḍi? Voilà. Bɣiɣ teqqim kan akken i Buɛlam. Iman-nni kečč d Ɛetmani, acu useggas deg wacu i temyussanem, amek i temyussanem, mi tekk di ṭṭbeɛ-agi n ccna kan i temyussanem, neɣ imi d lǧiran? En 68, ttruḥu-d akka gar Muḥuc, fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut. Beddad Muḥ. D mécanicien. Beddad Muḥ, nemyussan dinna. Nemyussan. Dɣa asmi nruḥ ɣer Fransa, dɣa akken waqila deg yiwen n ccher i nruḥ ɣer Fransa. Nekk la xeddmeɣ almi i d-isawel belli yeqqar-iyi-d kan tella, kan tili. Dɣa neqqim kan akkenni. I waqila, Dda Buɛlam, asmi txedmeḍ la première scène-agi artistique, jbiɛ-d après txedmeḍ-tt akked Ɛetmani di Bouira, neɣ ala? Asmi akk tamezwarut. Le gala, le gala, nxemmel le premier gala. Le gala, c'est à Bouira, nxemmel le gala, cfiɣ, le gala Bouira, nxemmel la tournée la Kabylie, oui. Cfiɣ ara ccɣel année 73, 74. Nekk a gma, wellah ma cfuɣ. C'est-à-dire, les galas, c'est vrai, akken i nkumaṣa nxeddem les galas, nxeddem les galas, dayma yeqqar-iyi-d, ddu, il y avait Yusef Ḥnuni, Saɛdani Rabaḥ, Muḥuc, fell-as yeɛfu Rebbi. Le premier gala, c'était à Bouira, je crois. Xaṭer ma tiliḍ jeune a Buɛlam, nekkni nleḥḥu, nxeddem timeɣriwin, nxeddem lḥeflat, beṣṣeḥ ur nettmuqul ara melmi neɣ menta la date neɣ, leḥḥu kan, voilà, tuɣac. Tuɣac tura, win akken acḥal n tuɣac i sɛiɣ, wellah ma ẓriɣ acḥal. Xaṭer lemḥayen i d-nettɛeddi, ama d lferḥ, ama d lqerḥ, nceffu fell-asen. Mi bac ad tuɣac neɣ ur d-netelha ara, axdem kan taɣect ɛla ḥsab lweqt kan tɛeddi. Amanḍul-agi neɣ la guitare, alors bac akken ur nedduɣ di lebɣi, ad d-nawi abɛaḍ n tuɣac kan cwiṭ kan akka imi cfiɣ, xaṭer ur la ttqeṣṣireɣ ara tura, ulac nnuba. Ay tidet anida telliḍ, ala ttun medden akk fell-am. Ay adrar ma t-id-temmektiḍ, ay adrar ma t-id-temmektiḍ, ay atan izdeɣ-it ṭṭlam. Ah, ah, ay yexdem waɛdaw ṣṣɛib, ay yexdem waɛdaw teẓriḍ, ahudden-as i ugujil axxam. Sliɣ i ǧerǧer wass, d arraw-is la ssawalen, d arraw-is la ssawalen. Ǧǧan ujajiḥ yid-s, la ttrun ɣef yemma-tsen, la ttrun ɣef yemma-tsen. Iṛwaḥ yegguni rṣaṣ, d acengu si idis-nsen, d acengu si idis-nsen. Sliɣ i ǧerǧer wass, d arraw-is la ssawalen, d arraw-is la ssawalen. Ǧǧan ujajiḥ yid-s, la ttrun ɣef yemma-tsen, la ttrun ɣef yemma-tsen. Iṛwaḥ yegguni rṣaṣ, d acengu si idis-nsen, d acengu si idis-nsen. D acu akka i as-iḍerrun, d acu akka i as-iḍerrun? Yewhem umdan di ṛṛay-is, d acu akka i as-iḍerrun, d acu akka i as-iḍerrun? Yeɛreq ula d amkan-is, lehmum ɣur-s i yettruḥun, lehmum ɣur-s i yettruḥun. Yeɛreq ula d amkan-is, lehmum ɣur-s i yettruḥun, lehmum ɣur-s i yettruḥun. Iṣaḥ ad d-yini isem-is, akken i s-d-nnan d lqanun, akken i s-d-nnan d lqanun. Iṣaḥ ad d-yini isem-is, akken i s-d-nnan d lqanun, akken i s-d-nnan d lqanun. D arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ǧǧan ujajiḥ n tmes, ttunet ɣef yemma-tsen, ttunet ɣef yemma-tsen. I lerwaḥ yewwin rrṣaṣ, d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. Ayen i nɣil d tiḥila, atan rnan s uwzil. Atan rnan s uwzil. Ayen i nɣil d tiḥila, atan rnan s uwzil. Atan rnan s uwzil. Ansa akka i d-yennulfa, nemmečč abbuh ya lmumnin. Nemmečč abbuh ya lmumnin. Ansa akka i d-yennulfa, nemmečč abbuh ya lmumnin. Nemmečč abbuh ya lmumnin. Ruḥen-d sya u sya, cicuqar jenwiyin, cicuqar jenwiyin. Ruḥen-d sya u sya, cicuqar jenwiyin, cicuqar jenwiyin. Zdiɣ Ǧerǧer d Awass, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ǧǧan ujajiḥ n tmes, la ttrunet ɣef yemma-tsen, la ttrunet ɣef yemma-tsen. I lerwaḥ yewwin rrṣaṣ, d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. La tettani da telliḍ, la ttsuɣun medden fell-am. La ttsuɣun medden fell-am. La tettani da telliḍ, la ttsuɣun medden fell-am. La ttsuɣun medden fell-am. D adrar ma t-id-temmektiḍ, atan izdeɣ-it ṭṭlam. Atan izdeɣ-it ṭṭlam. D adrar ma t-id-temmektiḍ, atan izdeɣ-it ṭṭlam. Atan izdeɣ-it ṭṭlam. Yexdem waɛḍel teẓriḍ, udem-as i ugujil axxam, udem-as i ugujil axxam. Yexdem waɛḍel teẓriḍ, udem-as i ugujil axxam, udem-as i ugujil axxam. Zdiɣ Ǧerǧer d Awass, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ǧǧan ujajiḥ n tmes, la ttrunet ɣef yemma-tsen, la ttrunet ɣef yemma-tsen. I lerwaḥ yewwin rrṣaṣ, d acengu s idis-nsen. Taneggarut, Tamurt n Usɛa Aqerru, 95. 95, 94, 95, dɣa j'ai arrêté. Aqerru. Ad as-d-nsel, ad nsel ubruy-agi, sɣur Tabana. s yiman-is, tamurt ur nesɛi aqerru. Kul wa ad iḥubb s yiman-is, wa ibennu wa yetthuddu, ameqqran yeččan lḥeqq-is. Gar-aneɣ tugi ad tefru, dayen ɛyan warraw-is. Xedmeɣ ay xeddem uyeffus, nekkni nerra-t i uzelmaḍ. Yemmi yersa abernus, yerna aqelmun s acebbaḍ. Nḥemmel ad nečč aɣurus, neɛceq di lḥakem ma tecceḍ. Nḥemmel ad nečč aɣurus, neɛceq di lḥakem ma tecceḍ. Tamurt ur nesɛi aqerru. Ṛebbi kunwi ken-yerḥem, ya wid yemmuten fell-as. Ccix yessefru, ddehn yessemḥas. Qbel ad k-teḍru am akka tɛedda fell-as. Ccix yessefru, ddehn yessemḥas. Qbel ad k-teḍru am akka tɛedda fell-as. Ccix yesɛa lqima, yettqadar iman-is, meɛna mi k-tt-inna, ḥsa ad teffɣeḍ s awal-is. S temsal yesɛedda d wayen akk walant wallen-is. S kra umi yecfa ay leḥnit s lewṭar-is. Ccix yessefru, ddehn yessemḥas. Qbel ad k-teḍru am akka tɛedda fell-as. Ccix yessefru, ddehn yessemḥas. Qbel ad k-teḍru am akka tɛedda fell-as. Kul awal meyyez-it, lmeɛna-s anda tewweḍ. Kul asefru ḥfeḍ-it, s tuɣac-is ad teɣreḍ. Lfayda di ddunit si temsal ma yella tselkeḍ. Ayen teǧǧa teqbaylit yesɛa sser-is ma tsuxxeḍ. Ccix yessefru, ddehn yessemḥas. Qbel ad k-teḍru am akka tɛedda fell-as. Ccix yessefru, ddehn yessemḥas. Qbel ad k-teḍru am akka tɛedda fell-as. Weḥd-s yettɣima, ṛṛay-s kan i iḥekku. Yexdem isefra acḥal gerrzen ma ten-icennu. Tiṭ-ik mi twala, ḥader deg-s ur ttlummu. Ccix akka i iga, weḥd-s, weḥd-s i ileḥḥu. Voilà, ma nettmeẓra ara, déjà nexdem-as tajmilt le 20 avril-nni iɛeddan, yiwet tejmilt tackit di taddart-is di Tqirwect. Voilà, ma nettmeẓra, d aḥbib d aqdim. Ma d Dda Ḥemmic, nekk nwiɣ ad t-id-afeɣ, axaṭer aṭas i ẓriɣ, nwiɣ ad t-id-afeɣ, ya, amek akken i akk ad t-id-afeɣ. Finalement, ufiɣ-t-id, vraiment, ufiɣ-t-id, Il est beau, il est jeune, et vraiment. Tura atan, cukkeɣ aqendur. Ah ouais, ferḥeɣ. Atan icna-yaneɣ-d, mazal tagerjumt-nni akken tella i tella. C'est vraiment un grand plaisir. Nekk uɣaleɣ ɣer temẓi-w acḥal, uɣaleɣ balak 40 n sna ɣer deffir, asmi i sen-nsell i Dda Ḥemmic akked Buɛlam, nesɛedda yiwet temẓi, ils nous ont bercés, ils nous ont bercés, d dduḥ n temẓi-nneɣ, d dduḥ n temẓi-nneɣ. Imir-nni mačči aṭas icennayen i yellan, imir-nni nqedwan, wa ad d-yadren Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi, wa ad d-yadren tarbaɛt-agi n Crif Ḥamani i d-yerran après. Neɣ Zeddak Lmulud, neɣ, donc, wigan-agi s yis-sen i d-nekker. Xedmen un travail de perfection. Ayen ixdem Ḥemmic, d ayen d-iffɣen seg wul-is. D ayen d-iffɣen, d ayen i iḥuss, icna du fond de son cœur. Tayi, ccna n Ɛetmani neɣ n Buɛlam, d lḥaǧa zeddigen mliḥ mliḥ. Qui est, de nos jours, il est un peu rare, bac ad d-tafeḍ akkagi, Leqbayel merra ma kini ur neṣṣaruf, kini Beẓẓaɛlulu. Donc, d Ɛetmani. Donc, yeqqim-d di les annales, yeqqim-d di la mémoire collective n Leqbayel. Di la mémoire ma s-yefka jjiḥ. Neɣ kini yefka-as ṛṛay i Muḥ. Donc, d Buɛlam Awaḍi. D Buɛlam Awaḍi, yettasem cwiya ɣef taɣect-agi, axaṭer tettwassen kter-is. Il a prouvé dagini. Juste bac ad d-iniɣ d'abord di sin, ils ont marqué leur époque, c'est tazwara s tuɣac tizedganin, mais bac ad d-hedreɣ f Ɛetmani. D'abord ad sḥissfeɣ belli tiswiɛin, mi ara ẓreɣ yiwen am yiṭij, axaṭer ma d-iɣ tacemmaɛt, tcerreg, d iṭij, yiwen am Ɛetmani, qeblen Leqbayel kan akkagini ad iruḥ di tatut, mazal-it i ṣṣeḥḥa, Ɛetmani il est trop orgueilleux, nnif-is akkagini, iwala taɣect terreẓ, tettexnunus, ur yeqbil ara di texnanast-ines. Lameɛna Ḥemmic d Ɛetmani, d yiwen wejgu n ccna n teqbaylit. D'abord d yiwen i yezzuznen baba d yemma, xaṭer quand ils étaient jeunes, ula netta il était jeune, izzuzen-iten, izzuzen-iyi nekkini, mazal izzuzen arraw-iw, ɛla xaṭer c'est quelqu'un iɣenna, iḥuza yakk les générations, iḥuza merra, tṛebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, d adrar, c'est-à-dire tout le temps, ur zmireɣ ad d-mmektiɣ ccna, neɣ ad d-mmektiɣ la chaîne 2 bla taɣect-agi, tṛebba. Iɣenna ɣef ddunit, iɣenna ɣef tayri, mais tayri diɣen, ula d tayri n Ɛetmani, tayri spéciale. Iɣenna ɣef tayri mi yella meẓẓi, les amourettes-agi, lɛecq-agi s tuffra. Asmi i yewweḍ au mûr, iɣenna tayri mûre. Lmektub a bu tlufa, ur ṣṣeḥḥa ad kem-muqleɣ. Je serai tout le temps marqué f yiwen wawal en 83, nexdem la colonie de vacances di Delles. Ismeḥsis-as yiwen n artiste, Boudia Brahim. Yenna-k ilaq ad yi-teṭṭfeḍ axaṭer je risque ad ḍeggreɣ iman-iw deg ussan. Le refrain-nni, walaɣ-tt yiwwas trezf-d s llebsa tḥennek-it. Wehmen leɛbad i tt-yeẓran. Muqleɣ s udem-is ifeǧǧeǧ. Ul-iw ireḥl-d. Mmektaɣ-d ayen, mais c'est phénoménal. Akka ad as-iniɣ, ferḥeɣ ass-agi-nni parce que aql-aɣ deg uxxam-is. Iɣenna-d, nwala belli aɣerjuj-is mazal-it yeǧhed. Ẓriɣ belli Ḥemmic Ɛetmani, c'est la fierté de la Kabylie, c'est la fierté, c'est la fierté de toute génération, j'espère, idles n Leqbayel, idles, taẓuri n teqbaylit, ad tissin azal, ad profiti tignatin-agi d Ɛetmani, skud mazal-it iṣeḥḥa yid-neɣ, ad ak-iniɣ ad iseɣzef Rebbi leɛmer-ik a Dda Ḥemmic. Tanemmirt i wayen akk i d aɣ-tefkiḍ, axaṭer d agerruj ur nesɛi ara une estimation. Ula d kenwi tanemmirt fell-awen. U ad d-nini daɣen tanemmirt tameqqrant i wigad yettɛettiben akkagi, les caméramans, wigad yettaṭṭafen les caméras, ad d-nini daɣen afud ameqqran i wigad i ixeddmen yakk, ama di les radios, ama di la télévision, d wigad ileḥḥun akk-nni, ttabaɛen icennayen, d acu i d-nnan, d acu ara d-ɣennin. Alors, ula d nihni, ad sen-nefk afud d ameqqran, axaṭer c'est grâce i nitni, quand même, i ɣ-d-isebganen, i ɣ-d-izzakanen, soit deg usawaḍ, soit di tiliẓri. Voilà. Wa wen-iniɣ tanemmirt générale.